Première époque, 1er mai 1786. Le jour s'est écoulé comme fond dans la bouche, un fruit délicieux sous la dent qui le touche, ne laissant après lui que parfum et saveur. Oh mon Dieu, que la terre est pleine de bonheur. Aujourd'hui, 1er mai, date où mon cœur s'arrête. Du hameau paternel, c'était aussi la fête, et c'est aussi le jour où ma mère eut un fils. Son baiser m'a sonné mes 16 ans accomplis. 16 ans. Puisse longtemps ces 12 anniversaires, sonner tant de bonheur au clocher de mes pères. Que ce jour s'est levé serein sur le vallon. Chaque toit semblait vivre à son premier rayon. Chaque volet ouvert à l'aube près d'éclore semblait comme un ami solliciter l'aurore. On voyait la fumée, en colonne d'azur, de chaque humble foyer monté dans un ciel pur. Du pieux carillon, les légères volées couraient en bondissant à travers les vallées. Les filles du village, à ce refrain joyeux, entr'ouvraient leurs fenêtres en se frottant les yeux, se saluaient de loin du sourire ou du geste, et sur les hauts balcons, penchant leur front modeste, peignaient leurs longs cheveux qui pendaient en dehors, comme des écheveaux dont on lisse les bords. Puis elles descendaient nu-pieds, demi-vêtues, de ces plis transparents qui collent aux statues, et cueillaient sur la haie ou dans les trois jardins, l'œillet ou le lilas, tout baigné du matin. Et les gouttes des fleurs, sur leurs seins découlés, y roulaient comme autant de perles défilées. Tous les sentiers fleuris qui descendent des bois retentissaient de pas, de murmures, de voix. On y voyait courir les blonds chapeaux de paille et les corsets de pourpre enlacés à la taille. Tous ces sentiers versaient d'heure en heure au hameau, les groupes variés confondus sous leurs mots. Là, les embrassements, les signes de famille, les cheveux blancs touchant des fronts de jeunes filles, des amis retrouvés, des souvenirs lointains, des autres entraînés au rustique festin, des vierges à genoux autour de la chapelle, et les groupes pieux que la cloche rappelle, leur chapelet en main, le front incliné, allant offrir à Dieu le jour qu'il a donné. Que de danse le soir égayait la pelouse. Plus le jour retirait sa lumière jalouse, plus elle s'animait, comme pour y saisir ce que leur fuyante envie au plaisir. Chaque arbre du verger avait son cœur champêtre, son orchestre élevé sur de vieux troncs de hêtre, le fifre au cri aigu, le hautbois au son clair, la musette vidant son outre pleine d'air. L'un sautillant et gai, l'autre plaintive et tendre, s'accordant, s'excitant, s'unissant pour répandre, ensemble ou tour à tour, dans leurs divers accents, le délire ou l'ivresse à nos cœurs bondissants. Tous les yeux se cherchaient, toutes les mains pressées frémissaient de répondre aux notes cadencées. Un tourbillon d'amour emportait deux à deux dans sa sphère de bruit les couples amoureux. Les pieds, les yeux, les cœurs qu'un même instinct attire s'envolaient soulevés par le commun délire, s'enchaînaient, se brisaient pour s'enchaîner encore, tel quand les soirs d'été dardent ses rayons d'or dans le sable échauffé qui brille sur la grève. On voit des tourbillons d'atomes qu'ils soulèvent, monter, descendre, errer, s'enlacer tour à tour, comme à l'attrait caché d'un invisible amour, dresser en tournoyant leurs brillantes colonnes et danser dans la sphère où le soleil rayonne. Et plus tard, quand l'archet, le fifre, le hautbois, commençaient à languir comme épuisés de voix, quand les cheveux mouillés, que la sueur dénoue, tombaient entrecelés et collés à la joue, et que sur les gazons les groupes indolents s'en allaient en causant voix basse, à pas lents, de quel bruit enchanteur l'oreille était frappée. Adieu, regret, baiser, paroles entrecoupées, murmure que la nuit peu à peine soupire, d'un beau jour qui s'éteint tendre et dernier soupir. Mon âme s'en troublait, mon oreille ravie, buvait languissamment ses prémices de vie. Te suivaient des regards et des pas et du cœur, les danseuses passant l'œil chargé de langueur. Je rêvais au doux bruit de leur robe de soie, chacune en s'en allant m'emporter une joie,
Puis enfin, danse et bruit, tout avait disparu. Sur la crête des monts, la lune avait couru. À peine quelques amants, trop oubliés de l'heure, regagnant en rêvant sa lointaine demeure, où, longtemps arrêtés au coude du chemin, quelques couples tardifs, une main dans la main, laissaient sonner 2 fois leur avancée sombre, et sous les châtaigniers disparaissaient dans l'ombre. Maintenant je suis seul dans ma chambre. Il est nuit, tout dort dans la maison. Plus de feu, plus de bruit. Dormons. Mais je n'ai plus assoupir ma paupière. Prions, mais mon esprit n'entend pas ma prière. Mon oreille est encore pleine des airs dansants que les échos du jour apportent à mes sens. Je ferme en vain mes yeux. Je vois toujours la fête. La valse au bon rêveur tourne encore dans ma tête. Tu bal, hélas, fini, fantôme gracieux. Mille ombres de beauté dansent devant mes yeux. Je vois luire un regard dans la nuit. Il me semble sentir de douces mains presser ma main qui tremble. De blonds cheveux jetés par le cercle mouvant sur ma peau qui frémit glisse comme un doux vent. Je vois tomber des francs mille roses flétries. J'entends mon nom redit par des lèvres chéries. Anna, Blanche, Lucie. Oh, que me voulez-vous? Qu'est-ce donc que l'amour, si son rêve est si doux? Mais l'amour sur ma vie est encore loin d'éclore. C'est un astre de feu dont cette heure est l'aurore. Ah, si j'aimais le ciel jeté entre mes bras, un des songes vivants attaché à mes pas. Si j'apportais ici, languissante et ravie, une vierge au cœur pur, premier rayon de vie, mon âme aurait vécu 1000 ans dans un seul jour. Car, je le sens, ce soir, mon âme n'est qu'amour. Non, chassons de mon cœur ces trop molles images. De mes livres amis, rouvrons les vieilles pages. Et voici sur ma table incessamment ouvert. Mais mon œil flotte en vain sur la prose et les vers. Les mots inanimés tombent morts de la lyre. Mon esprit ne lit pas et laisse mes yeux lire. Un seul mot s'y retrace, et ce mot est de feu. L'amour. Rien que l'amour, mon Dieu. Mon Dieu, mon Dieu. Parmi tant de beauté que ma sœur était belle. Mais le soir en rentrant, pourquoi donc pleurait-elle?